Campur sarui mas Suto. Monggo, Mas. Jaipongan. Joget Ponorogo. Mator sakalangkong jhughân tanggal saomor Sahrawan. Yèn Raden Uul. Mas Tolak jhughân. Dumadha toro. Kong-langkong Putra Jurlah. Dumena jalan. Amir Barokah. Sahrawi jhughân. Sawi jhughân sè tanggal saomor. Berberapa bersama. Ngempong lèbât è grup laba-laba. Anggun. Putra Sakira. Alongku emo jimber. Rak Pancasakti, grup duha jhughân. Padâ bâdâ grup agentong. Atal. Asaloy. Ganggung. Wah, kejuwi kan. Sekar ganggung, wah, kejuwi. Apel mat jugi bâdâ. Senang tengah. Lè' Bu Nahyu bâdâ, Lè', yo. È kemma Cidane, yo. Oh, bâdâ. Aduh, ngèrèng senang. Sekar ganggung nèka jhughân ta' atèngghâl. Wah. Kong-langkong grup Pancasakti. Nèka pon padâ dâteng. Apel mat jugi samangkèn pon padâ dâteng. Arèya bâbinè' bângal. Asès agentong ta' atalè. Sekar Arèya ono nyam. Bâbinè' bângal. Ya. Kong-langkong grup laba-laba. Dâri Talang Kalonggowan, wa' mohel katowana Haji Imam Busri. Jhughân Rustam Suci, Ma' Linda nèka pon anonggu. Mahmudi ta' katèngghâlan, Ayana Rizal. Nèka tang ghâllu. Tang ghâllu, Ustad. Tila Suna. Sajuwi. Tanang, tanang aja nih, geraki, yo geraki, tanang apa? Roh tante, tanang. Cek jârèya la ollèna ghuru, kok. Dengan nasib. Kejuwine Kak Panang tengge keniko dâri bapa'. Keniko pon apencungan. Sè ajhânjhi-jhânjhi sè sabbhân-sabbhân jhânjhina kabulâ ngoca' èma. Dhing tang dhângnga, tang dhângnga dina sajuwi acem-macem. Bârâmma? Sè koca' tang dhângnga bur toju'na nyènè lè'-colè'aghi terros. Di atas bâdâ Bâdâ artèna rowa. Boh, tang dhâng sè ngamen salenan tang ako. Yuk, Sura toron. Sapa? Hah? Iyâ, mènangka sè dâri Agetong Tata lè nyona gendhing Jeruk Ranggano, ya. Aduh, nèko Kak Asis. Kak Asis nèka jhughân nompang ta' andheng. Bâdâ aspada dâri ta' marè lebur. Salam dâri ta' marè lebur. Dâ' putra bâru jârèya. Ta' langkong kaulâ aspada pabunga. Arè lagghu Engko' kaulâ aspata ta' marè lebur akarjâ. Yè. Ro èbhunga jhughân. Jârèya, Pak Sir. Nèka bâdâ grup Pancasakti. Pancasakti juruwâna. Bâdâ Asman akarjâ bulân sanga. Asman. Ta' marè lebur polè, ro. Ta' marè lebur arè laguna ko' karjona. Selamat datang ke Kampus Sarawak. Tuan rumana. Aghântong ta' atalè nèka sè aparènta. Aghântong buka Pancasakti ta' marè lebur. Agrup empa' èpasèttong. Makasih, Ma, sè ngèbâ bhânjung. Apel Marjuki. Apel Somor Dâlem. Kong-langkong kaulâ ta' katèngghâl. Rang-rang molè. Samangkèn padâ dâteng. Sè aghântong ta' atalè asmoro tangghâl 6 bulân 9. Èngghi. Akètè'. Ta' marè lebur nèka jhughân asareng. Rèya ta' asareng ghulâ abhungana. Sarga Prajawali kaulâ kampong lebur. Putra Sakera. Saè jhughân kaulâ. Ko' samangkèn aghântong ta' atalè, ta' marè lebur Pancasakti jhughân padâ bâdâ. Iyâ, tang dhâng jârèya bânnè pèra' alos. Jhâ' sè ngano jârèya tang dhâng neppong, kosè. Dhu anèka agrep empa' èpasèttong, lalèma' labân umumma. Sè partama ta' marè lebur marghâna karjhâna pon arè lagghuna aspada towan romana ta' langkong anyo'ona kabhunga'an. Molaè dhâggi'. Wuh, èngghi dhâggi', sanonto pon. Marghâna Ifa, Indah Family dhâggi' ngallè dhu essa'. Ca'na ghulâ mè' ngallè kakè juwi. Kong-langkong tangghâl 6 bulân 9 bâdâ asmoro aghântong ta' atalè. Dâri Pancasakti jhughân akarjhâ'â jiwâ kè. Lamon bânnya' orèng akarjhâ'â, tanto bânnya' patèna sapè. Pancasakti jiwâ kè katowana kè juwi, tangghâl 7 bulân 9, Asman towan romana juruwân dâjâ kalongghuwânna. Ra asmoro padâ-padâ. Marè ngèrèm, dhu, marè ngèrèm orang-orang. Sè asmoro tangghâl 6 sabulânna Asman. Ghânèka dâri aghântong ta' atalè punèka pon marè akarjhâ Ka' Hori marè akarjhâ. Liya, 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 liyo. Liyo. Ghânèka mèsan aghântong ta' atalè Pak Aziz. Jhughân bâdâ agruppu kawak Pak Apel Somor Dâlem. Yey. Pak Apel maju ki punèka. Aduh, rindu kamu. Hatiku selalu kangen. Adâ' sè kè Jui sakalangkong, Dul. Ollè barokahna kè Jui. Ta' marè lebur sè akarjhâ'â. Tanto Indah Family, Kompang Semi Pantai. Dhâggi' malem, aduh, Angling Dharma bhâkal manggung è Sapertega Manik. Pak Adali, molaè ghellâ' tadâ' ngèrèm, marè akarjâ ma' ollè ngèkèt Adali. Siang dan malam hatiku rindu mengenang janjimu, cinta yang pernah kita lewati. Panji Wakit, parèng ngèrèm, Kak Sanabi ta' katinggalan. Rowa Bunetto Pak Sisin, Tarètan Mèsen, Haji Wakit. Bilâ Bunetto, nèko padâ ngèrèm Mas Boy. Ayana Rara tadâ' ngèrèm. Molaè ghellâ' pèra' ngabâsaghi si Sani. Duh, ngènè calon taghi tanang kakana. Dâri lè' ta' marè lebur. Indah Family dhâggi' langsung ka ta' marè lebur Sanabi. Wa' Bunetto jhughân bâdâ, Apel Mat Juki soro kaadâ', marè akarjâ ghânèka mabâli. Rusmawi jhughân Pancasakti, Ciwakit katowana, Asman sè akarjâ'â tangghâl 7 bulân 9. Sè tangghâl 6 bulân 9 tanto asmoro aghântong wa' ta' atalè Apel Mat Juki. Ngaghântong ta' atalè. Rèng ngaradhâ', du, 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 sakèng ta' matè ta' tompes. Anèka tinjuwi sè marè rompang è tangghâl, andi' niyat hajat akarjâ'â jhughân Rusmawi. Kèng ghi' ta' èpangghi bâktona, ta' èpangghi bâktona, Ka' Hori. Dhika sèttong cekka' è atè orèng, molaè lambâ' bân bulâ, dhika cekka' abâ' apes. Malem dhâggi' ka arè lagghuna tangghâl 11 bulân 8 nèko. Aspada tuan rumana buru lebur nèko, grup nyamana bân Indah Family, ta' langkong pakompak. Berkah neng loro, ta' bâbâjâ ta' orèng. Langkong jhughân, dâpa' ka tangghâl 6 bulân 9, asmoro aghântong ta' atalè akarjâ'â. Bilâ dâpa' tangghâl 7 bulân 9, Asman ghâruwa Pancasakti jhurâ dâjâ akarjâ'â. Akarjâ ter salamet dhâsar tanaman ter ontong. Amin, amin. Cocok bân ponapa? Amin. Ponapa? Isu nyolèng, isu nyolèng. Sulingane arè' Surabaya yene. Surabaya. Uul mangkat ka nomer 10. Mèna anggun. Malako tek-ketek. Asarèyan lè' lambâ' buru. Laba-laba, bro. Ya. Ya, ini nasib. Arèya sè nyaman pabhâreng bân 11 sakalè polè, anu. Nangghungan soal kadhâjâna polè tong. Ya, ya, ya. Sip, sip, sip. Mon anèko grup Laba-laba. Sè èkoca' dâri talang sarong Ki Mosa. Najân jhâu mè' pagghun dâteng. Berrâ' ta' iyâ, Lè'? Mon ta' sakèng kaka' dâri èstona. Laba-laba ghânèka talang sarong ghilè. Wa' katowana tarètan mohèl. Bâdâ jhughân sè akarjâ'â Suna'am tangghâl 30 bulân 9, Lè'. Taon sanonto ghânèka agrup laba-laba. Tangghâl 30 bulân 9, Suna'am laba-laba pakompak aghi. Aye. Mohil tanto katowana. Ma' tao, sayang. Ka' Suna'am sè akarjâ'â Rasidi. Waduh. Akarjâ'â. Tersalamata andi' grup anèka tanto sè laba-laba. Mèla talang batin, bârâ'na sarong ghilè. Waduh. Laba-laba nèko nyamana Haji Imam. Kan ta' endâ' èlang marghâ neggu' janji. Bulâ bhândhi kadhu Samsudin. Tao tarèsna sayang. Ruwa-ruwa bâdâ Rasidi Ka' Bâdâ Rafiqi. Jhughân Ka' Na'am anèka pon padâ ngèrèm. Pon padâ ngèrèm. Pon anèka padâ bâdâ. Wa Ismail Ayana Sulis. Anèka katowana. Wa Fadli Aya. Kapètèng ngalèki aja padâ pèssè. Nangko' ngèrèma. Iyâ, mara, Ka'. Laba-laba, Lè'. Talang sarong Ki Wa' Mohil katowana. È kemma Mohil? È kemma Mohil, Ka' Mohil? Sarong mèra kalambhi sotra, asong bârna celleng. Suna'am nèka sè akarjâ'â sè èkoca' Ayana As-Sodiq. Tangghâl 30 bulân 9 taon sanonto. Ta' langkong putra baru jadi ca-kanca pakompak aghi, aghi sanabi. Roh Hatib dâri Jengkong. Padâ alongghu èsto dâ' ka tarètan tola'-tola'. Nèko Ka' katowa laba-laba, laba-laba, anèko, anèko Ka' Mohil. Bilâ Juma'at tantona, Juma'at. Bilâ Sabto pas ngalèya ka arè Rebbhu. Napè polè, Lè', Haji Imam Musri ta' katèngghâlân, Samsuji Ayana Linda. Andi' niyat, cè' andi' niyat, orèng. Wa' Mahmudil Ayana Rizal padâ bâdâ laba-laba. Wa' Ismail Ayana Sulis pon padâ bâdâ. Fadli Aya Alvin, Wa' Rasidi ta' katèngghâlân Ayana Alifa. Si Raja Pis, Sada Surinna. Di wilayah Bilangan dia bermarkas bersama geng-gengnya. Bro. Nèka grup laba-laba. Ya, bala-bala. Rowa amaya ponoka asat. Du, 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 du. Jangan kau ingkar janjimu, ku simpan selalu. Laba-laba, pola Menyatukan kasih. Sakalangkong palong ghuna, bhungana ma' tadâ' padâ rassa. Teganya hatimu, Tuan Kasih. Samangkèn ma' pon longghâ. Rajâ-rajâ, pagghun dâteng tola', ma' sakèng dâri èstona tola'. Cintaku, cintamu, semoga bersemi bagaikan bunga. Mbak Trisya, Mbak Maya, anèko akrop laba-laba. Oh, kasih. Salamma tarètan Suna'am, sè èkoca' ghânèka ayana Sodik, kèng orèngnga ta' noro' abâkkèlan. Anèko ponakanna pon marè ngèrèm, ponakanna Suna'am. Si Rajâ Peddhis, dumma pon. Suritna, tangghâl 30 bulân 9 ngatorè longghu Ki Prato. Mengapa tega hatimu, kasih? Kau bawa cintamu pergi, cintamu pergi. Anèko'an Cak Moel dupolo pon èparèngaghi. Arowa jhughân bâdâ Hasan ayana Astri. Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya engkau yang akan kutuntut. Bilâ Yayan ayana Adel, rowa jhughân Fajar ayana Kiara. Bilâ Jubrianto aya Lia dâri grup laba-laba sareng Talang. Kau lukai hatiku yang sangat Rubik rowa aya Lisa, Wa' Riri ayana Vicky, bilâ Awar aya Rizka, Wa' Imam ta' katinggalan Jumari aya Evi. Dâri grup laba-laba Kak Mohil, katowana talang-talang saronggi. Tanjung Perak, tepi laut. Tepi laut. Siapa suka boleh ikut anggun berangkat lagi. Mohil juga. Ikut Nena Ratin Jene Roro Nena Duo menuju ke 11 12. Yuk, 11 12 entar. Ya, 11. Sarobân, bâdâ di lao', di tèmor, di dâjâ, di bârât, nyaman. Las 11 dan 12, ya, akan diberangkatkan dari embarkasi Surabaya. Gendhing Pusparno laras salendro 9. Puspawarna gendhinganna. Cahaya Family kompak semi pantai. Longguma è putra baru jadi. Ngèrèng wan Cahaya Family. Apos kowat Cahaya Family, ketoprak Cahaya Family, tanto nama empot nangcel. Ècangko'aghi. Ècangko'aghi, kana'. Hadid. Wa' kawan. Satya Tangtè. Mulai jelas tentang anu ini. Bos dari Ketoprak Cahaya Family. Apa Cahaya Family? Padâ bâdâ ka atè è soro. Duh, jârèya. Jârèya Tangtè sè ngoca' kala' tèyang aku. Raja Pedhi. Cahaya Family lè' bânnya' ngoca' anyar. Najjhân anyar ca'-oca' ta' kala saèng. Aghilèng. Aghilèng, Tangtè, aghilèng. Èsoro entar bulâ pon entar. Ismail. Sugito. Sugito dong, oi. Entar. Pas bân dhika èdinè'aghi ngalèlèng. Wah, apa? Sè ngoca' Tangtè sandung rèyona. Trisia rowa ka Mukli Maya. Laba-laba. Iyâ, Suro, tolong. Ampon. Wah, saudara Ismail Musramam. Hatib Jengkong. Kak sana bita katinggal. Yola, Yola. Pantai padâ ngirim Darsono pon padâ ngirim. Jhâ' rèng nangdheng bilâ mara jârèya, wan, ama'na jârèya ka atè roma senneng ta' ghân macaremmet, jâ'. Bâdâ napa ngèji-ngèji nangdheng cara ètèk atellor, èalang sèng tako' namper ka abâ'. Ta' èalang ètabu' dhi ronto kosè. Lah. Engko' biyasana ngalaghi 20 mon bos Cahaya Family biyasana, biyasana ra. Ta' tao satèya cèng la toko 23 bâ'na. Arè bâdâ gadis cantik rèya. Tao ka caca Madhurâ mè' enta, yâ? I love you, I love you. Siah. Apa artèna I love you jârèya, bâ'na? Kenalan. Hah? Kenalan. Bukan, bânnè kenalan. Bânnè kenalan. Oh, jârèya dârâmma? Aku cinta kamu, jârèya, caca Madhurâ. Mata èalang, bâ'na, biya. Jârèya kata-kata bobojong, kok, ma' pèra'. Alang ra ka budina, dhu, ma' kellar. Ma' kellar sè ngèbâ pèra'. Duh. Dâri grup Cahaya Family, kompak semi pantai. Sè jeng-jeng 3.000 jârèya nyebelli sasèba, buit la yabi. Dila Cahaya Family ta' sangka-sangka. Ma' kellar, tekka hajat. Cara lamari pongarap, kos. Tanto Uwan, wa' nawi mebel akarjâ, oh. Bulân 8, tangghâl 6 kèng taon dâteng. Dâteng. Rowa Hosri nyabâkan tèmor, calon komandan. Anding Dharma. Nèko ansanabi sè èkoca' Uwan, apos Cahaya Family tekka hajat ta' èsangka-sangka. Bânnya' ngoca' anèko ma' Cahaya Family sè anyar. Karna ka atè ta' kala saèng, ta' kala saèng. Bilâ bâdâ Cahaya Family, bâdâ atè sè dâri Jengkong. Iyâ, Pak. Pak. Apa? Iyâ, dâna. Ta' ma'-semma'a jâ' engko' ta' rok-ngerokka ka jâdiyâ. Mèghâ, Pak. San-mèsan ta' bâu-bâu jârèya. Nèko Saiman, calon karajâ atas nama Kompak Semi Pantai, Pantai. Darsono. tola' rowa Èbhu Ima. Papa Robi, Mama Robi. Ostri, calon komandan nyabâkan tèmor. Kompak sèmè pantai mana saèman, saèman sè akarjâ bulân 9. Tangghâl 5, tangghâl 8, ta' langkong pakompak jhughân. Ma' èkolor ka Jesnawi ya, rèya. Tersana ro'-kero' nèmor putra Saghera. Rowa jhughân bâdâ sè cellep atè mattaghi ayana Adri. Tila atmonèpon padâ ngèrèm. Atmonè sè pegghâ' tello kalè katowana kompak sèmè pantai. Mawan. Anèkaan ampas cahaya pamili. Sè tekka ajâ ta' èsangka-sangka ator rajâ seksi. Aji Asnawi, kajâna na'-kana' SD. Tekka atè. Ta' asoko. Omor 12 taon. Tila Pusa Ari sè putra tunggal dâri Saghera ngamok. Abolong bân putra Saghera, Atip Saghera ngamok kan èkoca' Pusa Ari putra tunggal marghâna ta' andi' tarètan ulur. Nongghâl kadhibi'. Arowa jhughân dâri kompak sèmè pantai, sèmè pantai. Kompak sèmè pantai nèka jhughân bâdâ Mas Ruji. Mas Ruji, rowa ator, Raja Sweet Sweet arowa ator, Raja Wali. Aduh, duh, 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 duh. Alè' rabit alalakon. Jhughân jhughân labân yènè. Ma' kellar, Bèronggu. Ma' kellar sè nyambi. Marèngè ka'uwat bhosa cahaya famili kompak sèmè pantai. Jhughân Kak Nabi, anèko padâ ngèrèm Kak Nabi. Ma' kellar, to. Famili, tetep pajhâjâ ayana ati. Bâ'na ana'è kajhi. Kemma bâ'na songko'na sè cokoranna pacara koju' cara jârèya. Ayo kalangkong dâ' ka bhosa cahaya famili. Ayo kalangkong Hatib tor jhughân Pusa Ari. Ayo jalan lagi, Bro. Berangkat. Asus Lisa. Kita bersama-sama, Bro, karena mau menuju di deretan ke-11. Iya. Mana Anggun? Putra Sakeran nih. Ayo, barat. Disusul di belakangnya Sergap Raja Wali, Bro. Mengapa engkau Toju' sarobân, cè' bâ'na kana' lakè' bâdâ nattèng bâ'na. Ta' tao bilâ ghâlemmah sukses jârèya. Putra Sakera. Sapa nè kana'-kana'? Polè sapa'an? Jhâ' ngolok polè bilâ totop dhâggi'ân. Rajawali. Sregep Rajawali Wiyanto tangghâl 12 bulân 9 akarjâ. Malem 13 lodroghâ. Sè kemma ghulâ lodroghâ tèga. Rukun famili. Napa polè putra Sakèra? Wa' tangghâl 12 jhughân. Kèng bulânna bulân 8, bulân sanonto sattonè towan romana. Sè tangghâl 14 tantona jumlah. Tangghâl 25 bulân 10 èkolpo. Sè akarjâ Suryadi towan romana. Rowa atorra sè rajâ Sweet-Sweet, wa' Kusari sè putra tunggal, andi' akrab Sakèra ngamok. Awak tora jhughân putra Sakèra. Mas Noto, taon dâteng akarjâ bulân 7, tangghâl 7. Akarjâ bulân 9. Anèko'an bulân 9 tangghâl 12. Wa' Bakri jhughân sè sabisan ghânèka pon akarjâ. Pengin sehat, minum susu Kudanil di supermarket, tersedia di mana-mana. Wah, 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 kakak. Arèya minum susu Kudanil. Jhâ' Nyonya Sami ètèrèt bân Ummi. Arèya minum susu Kudanil, ya. Wiyanto ma' akarajâ'â. Tè' peposa apa? Nangka'a putri sastria, sastria. Bilâ Wiyanto adu rajawali, tangghâl 31. Tarètan Subakri. Kok Putari jhughân calon karajâ. Calon karajâ, karajâ. Akarjâ padâ kabâlâ. Ènyambelli ghiyâ-ghiyâ sapè. Sapèna padâ jâ-rajâ sè sèttong. Sèttonganna 4 juta saparapat. Nèko atur ampon ngèrèm, ampon ngèrèm atur suwit. Sartana jhuko'na rowa èpamasa'a, èpamasa'a. Bilâ Wiyanto putri sastria, sè malem rukun famili, sè malem rukun famili, Wiyanto. Kaangghuy tata rok Wiyanto, èola'aghiyâ kopi. Kopina èpabânnya'a sartana èbâddhâ'âna talap arowa bân rènjhingnga. Bilâ Wiyanto tantona sè sabisan alabân Mbak Sami, Mbak Ti. Mon pajhât èsto, èpatèpa'a, kaulâ ta' kowat dudu' è dâlem atè, atè, atè. Oh, atèna jhughân akarjâ'â, sè èkoca' Jakarta Musa. Palèng sakè' è alam dhunnya, panèka panyakèt atè, dhu. Sè èkoca' orèng cinta ta' tao ka sèyang malem, narèk neng adâ'na mata. Di mana kau? Wa Nawi labân Musahri. Napè polè rowa bisan Nawi Anto? pabhâreng jârèya pas istirahat jâghi'. Ya. Ku coba lempar manggis. Menayene sosoro mangkat pukul anggur pabhâreng. Oh, ada juga sè kerangkong. Pon. Heeh. Cuma ruwi juga kerangkong. Suryadi. Tanggal 10 bulan 10, Indah Family. Sabtone tanggal 11 bulan 8 samangkèn. Pukul kedua. Indah Family. Sè laèn Pak Soro. Iya. Bulan 9 tanggal 12 saya Rukun Family. Mari ono tarètanna ghânèka, bâdâ. Arèya sè pengen nangghel lègghiyân jârèya. Sanabi. Pinangka sebagai tanda permisi dari salah satu panji kebesaran Busr Alam, Saudara Ismail dengan salah satu irama Biskana. Toro' jhughân dâ' ka sadhâjâ warga masyarakat Robet Gunan. Toro' sekitar èpon di sepanjang Jalan Pantura Utara, sisi barat, Jantung Kota Tungkè. Dâgghi' malam-malam sayonara, malam acara puncak, bro. Jadi tos satu malam suntuk bâdhi lèpor sareng seni budaya kita. Ketoprak Rukun Karya. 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 Duh, katon ta' topong pèra'. Busr Alam. Wah, sokona nyamana sok-arsokaghi. Jhâ' pananggung, jhâ' pananggung. Burdhu-burdhu bhumè neng Robet Gunan. Cocowaghi, Ustaz. Sip. Hep. Ya, jârèk sènggi, ya. Hep, hep. Rowa tantong nyerek sènggi, rowa. Agetter. Dih, katon ta' topong, sè nganu persis topèng lagi. Bintang dari Surya Budoyo, ya. Ta' kacator mangkèn. Udah nyerek. Terros bâ'na dâri bâbâ ko' acaca è attas. Itu ya, lo ko' taruh nolak aja kacator dulu. Kuda nyerek, sè kacator. Kuda nyerek. Coba. Wah, bagian keuangan ya. Juru tulis kerjana saudara Tola, ngojang sè dâri Jember. kaulâ mator pangapora. Dâri grup Busr Alam Fitness si Raja Putih. Bâdâ Wahyudi akarja tangghâl 18 bulân 9. Edi. Bilâ napa' tangghâl 18 bulân 9, Wahyudi ngatorè longgu madâtengnga Indah Family. Bilâ napa' tangghâl 24 bulân 9, ngatorè longgu jhughân rowa Uwi Service. Bilâ napa' tangghâl 9 bulân 9, Ka' Makila towan romana Busr Alam Wahyu. Ju alè' Surita bâdâ Mas Noto taon dâteng akar. Nek Mas Noto, Mas Noto karjana bulân 7, 2019, bulân 7, tangghâl 7, sè Ka' Makila tangghâl 9 bulân 9. Bulân 9 taon sanonto sè tangghâl 18 bulân 9, Wetan Mahyudi. Ju alè' Ismail, Suripna si Raja Peti. Wa'-rowa bâdâ Edi, entara ka Putra Parucati. Abhâreng ACC Record, Rebet Eson 45 anèka pon along-polong. Pangapora kaulâ, pangapora, pangapora. Selamat datang dâ' ka laskar-laskar Janur Kuning dari wilayah Lapataman di situ, daerah bermarkas, Bro. Saudara Rahmo bersama pasukan-pasukan pansernya, ya. Ayo. Busr Alam lè' nèko tarètan Suripna ma' kalotoran. Rowa jhughân Ka' Mahila akarjâ tangghâl 9 bulân 9, ta' langkong pakompakaghi. Tangghâl 18 bulân 9, Mahyudi towan romana. Tangghâl 24 bulân 9, Uwi Servis towan romana. Bilâ dâpa' taon dâteng 2019 bulân 7. Bulân 7 tangghâl 7 2019, Mas Noto Apos Bonsai towan romana. Anèko sè tangghâl 18 bulân 9. Rowa sè tangghâl 9 bulân 9. Anèko an Putra Sakira padâ ngèrèm rowa. Nèko marghâ jhughân bâdâ neng è budi. Kèro jhughân bulân 10 tangghâl 25 Putra Sakira Suryadi. Bilâ Busr Alam Isnin, nèko Isnin akarjâ'â. È Nyabakan bârâ' Putra Sakira. Rowa Suryadi, calon karja. Selamat datang di Taman Indah, Bro, ya. Dari seputaran wilayah Taman Sare, ya. Rèng-mèrèng tangghung, sè narèma tamoy, tamoy. Napa? Basuki baru jadi. Rowa Sanabi putra baru jadi. Ustaz Alam. Pak Musahri, apa ngèrèng? Rowa bâdâ, tarètan Mas Noto. Jhughân Surina ma' nongkon. Tarètan Herman, ada. Iyâ, dong. Sergap. Mas Noto Andika Raja. Raja Pedis, katowana Uyani, anèko nyanot lenotan, nyanot lenotan. Mattaghi ayana atrimpon ngèrèm, Isnèn jhughân akarajâ'â tangghâl 20 bulân 9, Putra Sakera. Bâdâ jhughân anèko'an. Uwi servis abbossa. Asson. Sawari. Ngèrèm kèya Sawari. Janur Kuning padâ ngèrèm. Hari Panji. Anèko'an kompak ongghu sè uwi abbossa asson sanga'. Empa' sanga' tantona akarjâ. Tangghâl 24 bulân 9 karjâna. Hatib. Abbossa asson 49. A, Hatib. B. Akarjâ'â uwi tersalamat. Yâ. Mangkèla tangghâl 9, pakompakaghi. Tangghâl 20 mattaghi bulân 9, rowa Isnèn Putra Sakera karjâ. Tangghâl 25 bulân 10 Suryadi dâri Polopo. Bân Indah Family. Nèko' Bu Sahri, sè putra tunggal Sakera ngamok, kaulâ ngobâ'â tebbhâ kadhâjâ ma' ollè nangalè kaca-kaca kabbhi. Yâ, colo-cowan kana. Bâdâ Edi, bâdâ Bu Sahri, bâdâ Tong Ari, jhughân rowa bâdâ Kak Rasek, bâdâ Rahmo. Mas Noto jhughân Salabi, rowa jhughân mattaghi sè cellep atè, ayana Atri, napè polè Ismail padâ ngèrèm Sumarwi. Medho, medho, medho tiga ka sè lao'an. Calon karajek toju'è tegghu' laju. Lu, ra. Heeh. Bersama Janur Kuning, goyang dong asik. Ser-keseran obi manis, jeng-lajengan daunna nangka. Daunna nangka, kèr-pèkkèran atè nangis. Iyâ, Lè. Jeng-bâjengan sangkut ingat. Nya' kalètèk di jhâlân ta'. Iyâ, Kak. Sol aku tengnga malem, tengnga malem. Heeh. Jhâ' cèk-lècèk dhika acaca. Kabulâ atèna ta' senneng. Janur Kuning, Kak. Ayo, Kak. ACC Record. Mon anèko Janur Kuning. Janur Kuning. Wa' Kak Rahmo katuhana. Wa' Kak Sahri bâdâ Sahri. Mulai sabâ ta' dhuli èkennèng. Kaburu Ngèjhung, ngèjhung. Sawari ngèjhung. Cara rowa cerrè'na Sawari. Sawari soro ngèjhung. Serkap Rajawali. Pangapora, Lè'. Lèbât, lèbât, lèbât. Pangapora. Lèbât, lèbât. Alongghu. Janar pon alongghu. Alongghu. Oh, selamat, selamat datang. Karahmu makatowana, rajâ akarja. Rowa rasek sè akarja, Sawari. Ca-kancana ngambâ'â. Oh. Sanga' tangghâl 30, 30. 30 tantona lebbi 28. Pas ngadhebbhi tangghâl 1, tangghâl 2. Waduh. Sadhâjâ atur atorana lonto, mèla dâpa' ka bâktona. Bhâdhiyâna kanca ngoco dhika lako mongkor orèng. Mèla dâpa' ka bâktona. Janor kuning pabhunga. Tarètan raja tuan. Kan lako mongkor awiyane. Atèna kabulâ ta' berrâ'. Malar mandhâr. Abâ' tawa ghântheng kèya. Tertawa ghântheng kèya, abâ'. Oh. Janor kuning pon alongghu. Ella' la. Rowa tola' sareng irip, irip. Bilâ tola'. Kipraton. Nyonya Bu Ima. Mana bulâ ghânèka, Bro? Apinda. Nengngè labâ. Ngambâ' tamoy. Waduh. Asen, Lè', Marsuki ngèrèm, Sanabi padâ ngèrèm, sè ta' rajâ ghuli. Asen Rahmo wa' bâdâ Zahri, Janor Kuning. Rahmo. Santoso. Wahedi, Lè', padâ ngèrèm. Rowa Zahri pon padâ. Asal. Wahedi èsok cak polè ghellâ'. Sanawi pisan. Asun bâdâ, Mo. Ayo. Santoso. Bilâ Wahedi Asun. Wahedi. Hari Panji la bân Rahmo. Asun. Lako ngalèlè. Hari Panji. Ta' enga' ka odhâng. Odhâng nga' karopos, Cong. Kemma Hari Panji, bagi bâk Hari Panji. Odhâng. Mon anèka Janor Kuning. Bèr lako abiyuk kana' rowa odhâng nga' ngatè rèya. Bilâ tola' tuan rumana, tuan rumana. Bilâ Janor Kuning wilayah odhâng, odhâng ter padâ èkaollè. Salamot tadâ' rintangan napè. Jhâ' pamatè. Rowa Mawadi padâ ngèrèm, Ka' Marsuki ta' katinggalan, Ka' Sanabi. Napè polè ta' katinggalan, Zahri. Patoro' madhâ patoro' Sawari. Rowa Zahri. Rahmo. Jhughân Sawari. Anèka tola' ngèrèm lèbâniyan Ka' Rahmo. Dâ'na Asun odhângnga matè, mon ta' matè èkonèyana. Jhughân Titi padâ ngèrèm asong. Bagus. Mon nèka grup Janur Kuning. Janur Kuning terteppo cocok ka Cocok, cocok, nasib. Matè, gua. Yuk, tempat indah, kala istirahat, pasang. Panen, bro, apa sih, kejutan? Duduk. Keripik. Ahai tulang bawang. Rowa Musa, rèng sè nalpè. Ya, Bos, cora' mabânnè. Seng, cong, seng, seng, seng. Tuh, entara kakak, rowa konyè' orèng sè palemper. Heeh. Sè laju konyè' bâdâ wa' asomotan. Rèng bâbinè'. Sapa nyamana? Rèng bâbinè' pacet lètèr. Dèrèng kemarin anggur. Oh, masa iyo? Apa, Wan? Ngala' konyè', ngala' konyè' palemper. Pas. Rèng bâbinè' kajâna lèt. Anggur. Hah? Musa Yolok. Pegghel. Sahur arè wakil sapa? Mebel. Kak Mas Dek ireng sè ghâdhâ. Bah, Mak Dek, eh. Mak ya bakal turun, Mbak. Sapa nyatanya gini, mana tak bolo. Duh, Kak Mas rèng sè ghântheng salèrana Kak Mas Dewi. Mas Dewi ghântheng. Kaulâ ta' aromasa panas, malem ta' aromasa Mas Dewi ghântheng. Duh, Kak Mas Imam rèng sè ghântheng. Kak Mas. Kak Mas, Mas Dewi rèng sè ghântheng, Kak Parnoyo, Kak Suwari Imam. Satu-satunya. Neng rèng. Rasana è dâlem atè, Kak Mas bilâ enga' ka salèrana panjhennengngan è dâlem Kak Mas. Taman Indah. Terro è dâlem Kak Mas, long-polongan bân panjhennengngan Kak Mas. Taman Indah rèng sè ghântheng, panèka antarèpon Kak Mas. Èdhâlèka Bapak Haji Fadli. Sami-sami malares tamoy. Ngala' ghâmbhâr cè' mèrana. Rasa son. Esso kapel engko'. Duh, Kak Mas. Rasa senneng Kak Mas rèng sè ghântheng Mas Dewi. Lakè kaulâ sakèng lakè buru nemmo Kak Partoyo. Wahedi. Cè' kakabây pangalèngan. Sè binè' nangès. Molaè sabbhân sè ngoca' èman Kak Suwari. Sakèng sayang dhân kaulâ èkakabây pangalèngan Kak Mas. Bâ'na èlok lakèna ya apèllaè sè dhâri longos bârâmma. Èberri' mènnya' sakèng ta' dâpa' sè ghântheng. Wa' Mas Dewi, Taman Indah. È dâlem atè. Sukses, say. Mas, molaè sabbhân èkakabây pangalèngan Imam. Taman, Taman Indah. Ghânèka Kartoyu. Taman Indah Lokana. Cocoran di dalam radio. Pak Apel tak katinggalan, Pak Apel. Salèrana Pak Apel longos, Pak Apel luar biasa. Jhughân sareng saudara Partoyo. Mon anèka dâddhi saksè. Sahwari Imam Sahnawi. Pak Apel Wardi dâddhi saksèna Kak Mas. Taman Indah Lokana atè. Partoyo Taman Indah la iyâ. Suwari. Pos mebel. Wa' Suwari, pos mebel, Kak Mas. Pak Apel Wardi sè dhâri Longos èsoro ongghâ. Ongghâ ocal. Iko padâ Kak Partoyo. Kak Suwari. Ta' katinggalan, Kak Mas. sè adhâddhi ghelong sang langsèng. Mènangka anggun paramèstè ghellungnga ta' kellar, ta' kowat lebur. Ghellungnga sè dhâddhi posang ka orèng. Bâdâ orèng Ka' Mas, makèrèm mènnya' Ka' Parto, yu. Ètè'-dântè' ma' tadâ' dâpa' dâpa'. Ghellung ponto' akadhiyâ Ghunong Marabi èkalèlèngè sareng malatè. Kabâddhiyânna èbâghi ka orèng Abiyani, Laban Mas Dewi èbâghi ka orèng Sanabi. Duma mangkè Ka' Suwari si kaca bulâ. Mon mènnya' lakana ta' dâpa'. Ghâggârè partellon. Tantona ma' èpanompa'. Ghâggârè partellon ghellâ' kocar kalacèr bellèng ka ngosè. Ajhânjhi ta' enga' dhikat ma' loppa-loppa. Karna jhânjhina ampon nyata, nyata. Mon mènnya' nandi'na sapa, ghânèka ma' èpanompa'. Ghânèka ma' èpanompa'. Rabbit. Andi'na orèng, mènnya' sè modâ, Mas Dewi. Mènnya'na andi'na sapa sè èpanompa'? Sè ta' enga' bânnè dhâri sapa, dhâri dhika. Bânnè dhâri sapa, dhâri dhika. Mas Dewi Partoyo. Sè nompa' tanto èsalèn dhâri dhika marghâna bân sè laèn, ca'na Mas Dewi. Mon ta' tekka suwari, lara ta' rida. Mon ta' tekka, lara ta' rida. Dan sadhâjâ para undangan, istirahat dhâddhi sakejjhâ'. Napa dâ' ka bâkto istirahat dhâddhi jhughân dâ' ka pènte onèt, ponapa polè dâ' ka umum sakejjhâ' nèka, ghi. Lè' Raddhin Mandhâ toron, anggun bulâ Lisa Yeni toron. Heeh. Nèko bâdâ palanga ghedhâng rèya. Ambuna sè noro', rang-rang molè. Ta' kèra nyorot padâ alongko. Jhughân selamat datang untuk bos dari Dua Serangkai, ya. Salèrana Mas Fathur Rapatama. Molè. Molè. Jhâ' bit-abit. Bit-abit. Dhika mon entar ajhâlân. Entar ajhâlân. Takos terro lomba. Ka dhika. Dhika. Marghâ bulâ rep-arebbhân. Arebbhân. Entara ka grup pènte onèt Cidaya. Ta' tengngen kaonan bâ'na, ya. Kena ghi' rukun karya, roman bâ'na, wa'an. Hah? Tegghu', tegghu', tegghu'. Tegghu', Jus, nan, tegghu'. Ah, mè' bâdâ binèna ngamok dhâggi'ân. Coba tegghu' tanang, ngartè ya, Kak Molangkap. Ah. Tako' tamburuwân. Salameddhâna, Dina Hidayat, bân Kak Molangkap, sè ajhujhuluk, sè mèyang. Toronna bulâ, madâ toronna. Èdhâbuwaghi ka ma' antossaghi. Rowa bâdâ, ya, nè pèntèyonè Haji Dayat, kaulâ anggep padâ nonggu Osnan sè dâri Lombâng. Heeh. Madhâ toron Mina, madhâ toron. Ka toron. Rowa bhunga, anèko mè' rombân ghuna. Lè' rowa agrobbuwân. Hosen. Mènta Mina pajhât pasanganna. Napa toju' jârèya? Panèko tentara rowa jhughân ta' marè kerro. Omat Gubir Gajah Mada. Suro rombân ghuna, ya. Tangghâl 20 bulân 8 berarti karè 10 arè aghi'. Sambellina sapèna 3 arè aghi' nèka, ghi. Pèntèonèt sareng laskar-laskar grup buhâ dâri seputaran Rombân Ghuna. Tor jhughân tertanda dâri grup buhâ saudara Suro, ya. Calon karjâ tangghâl 20 bulân 8 berarti karè 10 arè aghi'. Sambellina sapèna kalerressan Sennèn dâteng. Karè 7 arè nèka sambelli pon sè sapè. Ngèrèng ongghâ Cidaya, adhu ngèrèng ongghâ. Ongghâ. Ka' Hosen sè èkoca' sopir rowa. Subairi jhughân mènangka Rombân Ghuna tangghâl 19 bulân 9. Subairi jâgâ. Bâli tèngka, Cidayat mabâli tèngka. Karjâna Cidayat lè' buru bâri' ghulumana. Sanontolè. Heeh. Karna Cidayat mabâli ka bhungana. Adhu alè. Rowa rèta Suro. Jhughân Subairi tangghâl 19 bulân 9. 19 apa 20 sè buhâ iki? Sè Suro tangghâl 20, karè 10 arè aghi' sambellina sapèna sè dumalem. Rèket apa ya? Pèntèonè tellè' bân agrobbuwâ. Ampèl majhugi ghellâ' pon entar ma' ta' abhâreng bân dhika buhâ. Buhâ. Lagi. Dila pèntèonè tanto Cidayat buru marè akarjâ. Sè dâri Lapataman. Ta' nakabâr tamoyya dâteng saalam kabbhi. Saudara bangsawan, ya. Ka' Hosen sè mabâliyâ, ca'na Ka' Hosen marghâ pon marè abâcco, marè akarjâ, marè acangrep. Bos Sado Sarangkai. Kè Hosen ta' katinggalan. Kè Hosen. Ra tarètan Suro. Tangghâl 20 bulân 8 bulân mangkèn. Dila Suro Rombân Ghuna tangghâl 20 bulân sanonto bulân 8 akarjâ. Marèna jhughân tarètan Subairi. Tangghâl 19 bulân 9, sambellina tangghâl 10 bulân 9, karè 9 arè, ya. Iko anjukan Subairi, Ka' Molangkap. Karjhâna tantona tangghâl 19. Bulân Liyo, liyo liyang. Akarjhâ antara salameddhâ Subairi. Ma' èbâsto, ro. Èbâsto pojhi salamet angèn dârma. Ter salameddhâ sartana mandhâr ontongnga. Lakè' binè' padâ cèr-kèncèran. Dâri bhungana tola' Papa Robi, èbhubui Mama Robi. Rowa soro sè akarjhâ'â. Tangghâl 20 bulân samangkèn, Ka' Buha. Bulân samangkèn, bulân bâllu'. Nèko arè tawi, pon marè ngèrèm. Along-polong bân Ka' Buha, Ka' Buha. Bulân bâllu' nèko, alè'na bulân pètto'. Bulân lèlè tanona bulân September. Subairi, bâri. Nèko sayang to, labân orèng. Hidayat marè akarjhâ. Rowa Johari, soro ngèrèm. Rowa Mat Gobir Ka' Buha, ampon ngèrèm. Ngèrèm. Orèng binè' cè' raddhinna, dâ. Bes-abes cè' sennengnga. Sampèr nyèncèng tèng-lettèngan arowa è pèngghir lorong, èabâs kolè'na molus. Ca'na Buhari Ki Hosen. Dila napa' tangghâl 20 Cidayat. Ta' langkong anyo'ona sambhungan du'a pojhiyâghi soro rombhân ghuna akarjhâ. Oh iya, Papa Nanda. Wa' Papa Nanda dari baru jadinya bisa sok ka beras. Atana awen dâjâ rèya, Wali. Dila napa' tangghâl 19 bulân 9 tantona Subairi rombhân ghuna agruk buha. Bâdâ, ro. Kabâlâ nyambelliyâ sapè sè rajâ, kowasè Subairi. Nyambelliyâ sapè sè rajâ, ca'na Angling Dharma. Mbah. Ka' molangkap jhughân niyat hajhât, tertekka'a hajhât Buhari. Mat Gobir lè, ta' marè kerrong ghuna padâ-padâ. Sè èkoca' ka' molangkap Mat Gobir Gajah Mada ta' marè kerrong ghunong Ghembhâr. Ka' Sè burung gua. Lakè' binè' apor campor, dhu. Tek-letekan neng è panggung sampè' kacuru, bâgiyâ sè duwâ' katana ka'. Padâ Osnan Mesnawi dâri Lombang. Anèka mabâdhiyâ tompangan tèngka. Kan marè sè tèngka pon madâteng Indah Family Osnan Mesnawi. Cidayat pèntè olèt, salam madâ' ca-kanca sadhâjâna. Sakalangkong èstona rèng akanca lebbhidhân bân rèng atarètan kompak sadhâjâ. Lo Bibir, selamat datang ya. Ka' Husen. Jadi pon apa informasi komantan nèka siap pon apa bhunten?